Teman-teman, mari kita saksikan To Ma'badong di Tokkonan Buttang pada endaran ada' ma'pasonglo' almarhumah Agustina Tulak yang dilaksanakan pada hari Rabu, 28 Juni 2023. Perhatikan melo itu, leh. Iya tu bandera jo, layar, ganta' siamora ka tu anak-anak dalam bawai. Iya, pamali lako tu anu, iya tu layar, pajoi babangan. Jong, bisa dia kami jo. Nda mi pajongi saba', na terus mani tu tau. Pabendan ni. Siara penangkalan domaro tu. Saba' kabel duka tu di tiruanan dia no. Minta tolong, pe kondi-kondi, wah, di sini tu tiang ana. Ambele. Ambele. Ambele ya? Oh, boleh. Ampun. Tabe. DLP Toraja Channel sedang berada di Buttang di almarhumah Agustina Tulak. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.